I awo, Cadochi Kock ku deporte. Uniform pa e 87,000 empleadonan i boluntarionan ku ta bai traha den Weganan Olímpiko a yega Rio den 58 kònteiner despues di 45 dia riba lamá. E ofisialnan tékniko lo bisti blou, boluntarionan lo bisti bèrdè, e staf di operashon di e weganan lo bisti gel, e staf médiko lo bisti uniform kòrá. Ofisialnan internashonal lo bisti un vershon di blou. Tur uniform ta ku nan kès i karson di kaki. Uniformnan ta kla na Rio. E trainer di Club di Atletismo Medaya di Oro a reanudá. Su plan di training ta pa kada training tin un programa diferente pa e muchanan. Asina e muchanan ta sigui e training ku hopi sma, ya ku tin un variacion. Bisa full speed back. Ami ku mi chikitinnan, Tatiana tin e muchanan di age group ku ta bai kompetí ku Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten di juli. Wiwi, abo ta mas parti traha ke chikito, bo ta trahando riba atletanan pa futuro, no? Sí, mi ke kuminsá nan di sali wega asina. Pa nan conoce nan curpa, cua ta robes, cua ta drechi y pa despues bo no tin injury cu nan mester bay dokter of esa. Y bo tin un variacion di programa, pasobra mi mira bo ta bula, despues bo ta pone nan sprint, nan haci cierto movecionnan. E plan ey ta cada training bo tin un otro pa nan? Si, pasobra esa muchanan ta fada lihe cu eentonigheid. A meneer esey trobe, pero bo ta haci e mesun effect pero den otro manera. Vacilá nan ku nan kabes. Kon bo ta mira e parti di bulamentu ku bo pone pa nan awe? Bon, nan ta sa nan pia, kua pia ta bai dilanti, kua pia ta bai patras. Kua pia tin mas forsa ta bai promé. Nan ta disidí esei, bo no ta bisa nan nada ainda. Esun ku nan ta sinti mas konfortabel? Esei ta bai promé, si. Esei ta bai promé. Si. I nos ta mira den beweging ei, bo ta pone manera un challenge entre nan mes, no? Pa e tempu, no? Si, pa e tempu, si. Pa nan sa ku e speed tin ku kuminsá di kuminsamentu te kabamentu. Ora bo kaba, e ora e kareda kaba. I tok bo ta contento cu e chikitonan nan opkomst cu nan ta tumando e lesnan? Si, si, nos no ta hopi pero nos ta produci basta bon muchanan te hopi. E muchanan di age group 13 pa 17 aña ta train bou direccion di Tatiana Gil. Ta preparando e siman pasa nos ta preparando nos tabata preparando para un competencia akinan e tabay hopi bon mi tin cuatro mucha mucha E ta keda di segundo, di tercero, di prome en 1200 meter. E tin bon resultado. Anto semper nos ta prepara pa awor nos ta prepara pa juni e tin competencia di nacional akinan. E nacional di di edad di mucha homber. Anto e ta bon. Bo ta mira bo tin atleta pa shen meter o pa distancianan mas largo tambe? Awor mas tanto pa 600 meter, 800 meter, pa high jump. Tin un so para 100 meter. 100 meter. Un so. Y bo ta traha duro riba eseinan? Si, mi ta warda ke si. Si, si. Ke men bo ta tòg bo ta sinti bo tòg satisfecho kon e trainingnan ta bayendo? Si, mi ta sinti hopi satisfecho, aunke mi ta pensa por train un tiki mas di dias, no no dos dia so. Ban por ke train mas dia? Si. Dos dia ta mucho poco, no? Mucho poco, si. Si. Y pa dia a dia, pa edad di di mi mi grupo, mester hopi mas. Hopi mas dia. Ke men wiwi tin ku bai regla esei? Si, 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 si. Si, mi mi kier saca djaranson al menos. Si, at least tres dia pa siman. Como minimo, como minimo. Tres dia pa siman. Si, si, si. Ta poko dia ei tabata falta 300 i piku dia i awor falta solamente 84 dia pa Weganan Olímpiko 2016 kumsa. Informashon di Aruba Bank e Banko Olímpiko. Ronnie? Bo kuminsá stretch si no, pa manera ku instruktor bin, bo sa no. Si son di ku su sambumba. No, sambumba ta te vira ku ka stroba nos di siña. Si, si, su sambumba bo a bin bek pa komprondé. Te.